Ая гангаар гэрээ арюудхажа, арбан сагаан буян уйлдажа, амар мэндые хэлсэн залгажа, амгалан һуухамнай болтогой. Аажам таламнай үржэлтэй байг, таряа талхамнай ургасатай байг, арад зомнай жаргалтай байг лэ. Хэһэн хэрэгтнай бүтэсэтэй, һанаһан зорилготнай урагшатай, хии моринтнай хододоо өөдөө байхань болтогой. Унаһан нютагаа үргэжэ хододоо ябаарай, гараһан түрэһэн нютагаа харалсажа хододоо ябаарайт. Үреэһэн үреэлнай буян болон дэлгэрэг лэ, һанаһан һанаамнай бурхан болон адислаг лэ. Хэлэһэн үгэмнай хэшэг болон билтараг лэ, заяаһан заяамнай зула болон бадараг лэ. Үбгэ сагай тоонтые үе наһандаа мартангүй. Ухаан бодолтнай һонор, уужам һаруул сэдьхэлтэй, амгалан тайбан ажаһуухамнай болтогой. Жэлгээтэ жэлнүүдээ һуурихада, зол хубитнай жаргалтай, зүрилдөөтэ олон зориг хэрэгтнай зундаа бүтэжэ байхань болтогой. Гэр бүлэдөө буянтайхан, байра байдалдаа гамтайхан. Бараа алтан буусадаа жаргалтайхан, аза талаантай һуухамнай болтогой. Урихан дэлхэйн үбэртэ үшөө олон жэлнүүдтэ үлгы нютагһаа үргэмжэтэй уулзажал ябахамнай болтогой. Энэ жэлдэ найдал сэдьхэжэ, шэнэ баян байдал дэлгэгты. Гараһан жэлэй хэшэг хүртэжэ, гансал һайхан жаргал эдлэгты. Сагаан һарын амар мэндэ! Сагаан сэдьхэл сэдьхэжэ, сагаан эдеэгээ сахюусадтаа үргэжэ, айл бүхэн амгалан байдалтай байхамнай болтогой. Наран шэнги таларжа, үнгын сэсэг шэнги дэлгэржэ, аба эжынгээ нэрэ алдар сууда гаргажа, унтаршагүй уламтатай, зундаршагүй бэлигтэй ябахатнай болтогой. Тарган тоби малтай, табагаар халима эдеэтэй, нүхэдтөө хүндэтэй, зол хубидаа жаргалтай, үндэр ажалай амжалта үри дүнтэй туйлажа, танилдаа баяртай, тайбан һуудалтай, урдаа угталгатай, хойноо үреэлтэй. Буурашагүй буян хэшэгтэй, буумал ехэ бурхан сахюусантай ябахамнай болтогой. Замби юртэмсын уужамшье һаа, золголсожол ябахамнай болтогой. Харгы замай уташье һаань, харалсажал байхамнай болтогой. Ушарбайн дунда һургуулиин 10-дахи выпускын хүбүүд басагад бүхы нютагайхидаа үшөө дахин шэнын нэгээр амаршалнабди. Сагаан һараар!